Phan tap tap dei ya. Ba phrui. Ni video penai juga. Oh guys, Tokbi Phurui ke ok long tanglo, bhari ok yo guys. Oh my God! Hey guys, ningve ke party lo guys, bang oi chui te, nang chudin de. Ok long te lo, ok tu pata. Tungket lo. Mane yo a-ok bang yo thiti guys yo. अच्छा। Guys, pini ke garden along si ok keparhi kujat he jo ekdom. Tokbi Phurui atum pen jo ok keparhi. Ekdom arleng dopik, itum ke bang 10 jon dak do. Arloso, arloso soi jon, pinso sari jon. समझ रहे हो? समझ रहे हो आप? समझ रहे हो ना? Yo guys, yo tovar lang yo, hala phurui ke, yo dak an lo. Ne bang ke phurui kalidet mat. Ne ke phurui kalidet mat ke dam siksak dak lo guys, yo ekdom. Ludu te ring ring lo lage. Phurui te ring he. Oi, mana? Ok lang lo. Hala. Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Pini bang ke Tokbi Phurui ke octopus si kesan dak ho. Laso alangroi along octopus do. Alangroi paklang ko guys. Alangroi thepik. Dak ke octopus dolo. Nanglitum ta octopus ok chor-i-o pulote ladak bang Paspili Garden lo. La, hello guys, yo, a garden ke dak lo octopus kedo. Dim thepik lasi dak ke octopus do-undet lo guys.